Siema ekipa. Szybki filmik na temat roweru gravelowego. Film przeznaczony bardziej dla osób, które nie są zdecydowane, czy kupić, czy nie. Zastanawiałem się, a ja się zastanawiałem 2 lata, aż w końcu kupiłem. I powiem Wam tak, jestem mega zadowolony w ogóle z tego roweru. Nie chodzi mi o Kelisa, chodzi mi o funkcjonalność. Ja głównie jeżdżę po asfaltach, z czego 20% zwiedzam sobie takie tereny, lasy, ścieżki jakieś leśne, rowerowe. I ten rower jest właśnie do tego przeznaczony. Jakaś mała wskazówka, jeżeli chodzi o napędy i tak dalej. Nie zwracajcie na to uwagi, czy to jest SRAM, Shimano, Microshift. Ten rower ma z wyglądu Wam się podobać, ma mieć wygodną geometrię oraz, co dla mnie było ważne, że był przystępny cenowo i tyle. I będziecie się cieszyć z jazdy. Tak więc, jeżeli się zastanawiacie, czy wybrać gravela, czy nie, ja gorąco polecam taki typ roweru. No i tyle w temacie.